Tulungagung. Beliau order mesin inovasi, kue semprong, eggroll, gapit, gambir. Tapi beliau cetakannya itu minta ada mereknya sendiri seperti ini. Nah, ini mereknya Ziva. Ya. Ini juga isinya 8 ini. Ini 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Oke, 8 jadi. Nih. Bagus bener, dan sekarang modelnya kami buat bautan agar tidak terlalu rekah nanti kalau dipaketkan. Ini dibaut. Kalau dulu aselasan kan repot ya. Nah, sekarang udah dibaut jadi nanti bisa nggak terlalu tinggi. Bagus kan? Jadi ini selang regulator spoiler sudah nempel, tinggal pakai menggunakan gas 3 kilo aja. Semakin kesini kami buatnya semakin praktis, semakin bagus. Oke, untuk kamu yang mau order mesin eggroll, semprong, gapit, gambir, berarti langsung aja ke Udia Sologam, sudah berkutus besoknya kutu stop.